Hayi man tata man intoni na wena man? Hayi man, ngiyacela nkosikazi. Man intoni man ndingonwabi man emzinamo man. Nkosikazi uyandazi ngizawupeta nkosikazi. Tata uzawupeta ntoni tata kunini ndakuxelela lento uyenzayo? Nkosikazi ndicela nje oko ka 2023 nkosikazi yini? Tata into 2023 ntoni tata? Zinto endithethayo abantwana besalele tata. Kulo nyaka kupheleyo nkosikazi ugqibela kwam uyayazi nawe. Ngoku tata sangithi ukunike wathi wonele. Nkosikazi entwana ziyanhleka apha zithi andiyazi kwa 2023. Tata uyaphambanisa uFacebook wena. Sawuphula nomuphanqa bala radio tata. Utebelela uyaphambanisa wena. Utebelela ka ngilale wena man. Nkosikazi utebelela kaphosisi nkosikazi. Uyazi ukuthini ngoku? Uthotebelele bayimpempa uyisebenzisi iyatshona. Abantwana balele man for umamele sisibanga man wena. Kunini babakhona abantwana apha nkosikazi uncela ngabantwana. Abantwana balele tata. Hayi wena. Hayi kodwa nkosikazi uyandika. Ndakunika lo nyaka pheleyo tata. Sunenza idonki nawusundreya. Lo nyaka pheleyo nini nkosikazi? Nini? Lo nyaka pheleyo ngoJuni nkosi yabona ke nkosikazi. Yabona ke. Yabona mama kaBhlungu awusafumenanga. Hayi man kaloku mamela Nosakhele. Awusafumenanga. Nosakhele kaloku nkosikazi ngabonisa. Uba ufumene tata ndakunika lo nyanga apho luzayo ngoku. Ye. Hayi nkosikazi kodwa ke kuxolela. Nkosikazi kodwa ke okuba ndiyaze ka 2023 ka uzesithandwa sami. Zintoni into zika 2023? Nditsho kaloku impahla lena. Tata kunini wandixelela ngobheta? Kunini wandixelela ngobheta? Abantwana sebeyazi le. Nkosikazi uyicinga wena uba uyandilambisa wena. Ndakulambisa ntoni tata? Yo. Tata ndakulambisa ntoni? Andipheki apha endlini. Nditsho kumhlaba ongezantsi. Kumhlaba ongezantsi. Ndihamba apha kule ndlu. Uyabona ke.